Hello, baengh orn mienh muoz-doic. Hnangv naaiv yie aengx daaih yietc nzunc mv ndiev bung orqc. Aengx daaih taux nor lungh njang, lungh njang buatc mba'hnoi cuotv taux ziux jienv wuov ndaangc douh norm junv junv. Mangc gaax wuov ndaangc naaic baeqc baeqc naaic se mba'hnoi cuotv auv orqc. Mangc gaax wuov ndiev naaic, mouc camv gorngv. Ho, norm dorngx juangv haic, norm dorngx hlang orqc, juangv. Ih hnoi aengx mingh zoux nzunc zoux nzangh orqc. Ih hnoi naaic mingh zoux gaax zoux mv duqv nor. Naaiv, mbuoqc zaangh jienv naaiv se nzaangc. Mangc gaax lorz mbong ga'ngaanc maaih norm biauv naaic orqc. Naaic se janx ninh zoux daaih bun mienh nyeic guoqv nyei janx daaih naaiv sau nziaauc nyei orqc. Se gorngv haaix dauh mingh naaic dorngx nor orqc, haaix dauh mingh naaic, haaix dauh mingh naaic dorngx nziaauc nor ninh ziouc siu feix aqv, longc mbuo nyei nyaanh longc mbuo nyei zingh aqv. Mbu'ziex nor yie mv hiuv nor. Naaiv ndorm nziouv mba'hnoi jangx jangx cuotv daaih naaiv, ziux jienv naaiv mangc. Mangc gaax nor naaiv. Nor naaiv se gorngv diuh mbiungc daaih yie mangc nor dorngx naaiv ninh maaih wuon nyei orqc. Naaiv diuh mbiungc, diuh mbiungc ninh mv haih maaih wuon. Wuon nyei jauv orqc, wuon zuonx. Mv baac wuon daaih mv deix nor. Norm mbaengx yauh deix nyei naaiv. Mbaengx camv nor. Naaiv janx zuangx, naaiv nyungc miev naaiv se ngongh nyaqc nyei miev orqc. Naaiv janx zuangx daaih bung ngongh nyaqc nyei nor. Maaih zungh nyungc ga'naaiv naaiv. Yie mangc nor ga'ndiev naaiv mbaengx yauh nyei camv ga'naaiv. La'beih naaiv, oix se gorngv yie mbuox mienh muoz mbuo orqc, mv deix nyungc naaiv mbaengx naaiv se la'beih mbaengx aqv. Mv deix naaiv mienh longc nzioux nzuqc nyei nor, dongh mv deix mbaengx aqv, dongh mv nyungc mbaengx aqv. Hnangv mv nyungc naaiv, mv nyungc caux mv nyungc naaiv se mv zeiz la'beih, mv nyungc cingx zeiz la'beih mienh muoz. La'beih nzioux nzuqc nyei, mv nyungc naaiv se ninh nzioux duqv nzuqc nyei orqc. Nor maaih zungh mv nyungc ga'naaiv naaiv. Mv nyungc ga'naaiv naaiv dangh ninh ziangh biuv daaih ninh gu'nyuoz deix nying yaac norm norm hnangv ga'maeqc nor orqc. Ga'maeqc biuv nying orqc. Ga'maeqc biuv hnangv ga'maeqc nor. Buo norm bienx daaih taux ndiev naaiv orqc, duqv sic norm, sic norm lingh daaih aqv. Hitv naaiv daaih taux dorngx aqv, weic zuqc janx mv gaengh mingh zoux gong, mv gaengh faaux baan nor, oix zuqc zuov dangh janx cingx orqc. Janx zoux gong nziex hietc norm ziangh hoc, hietc dingv zung orqc. Daaih nor mangc gaax naaiv nor dorngx nor. Daaih taux nor gu'nyuoz zuov janx. Hitv nor janx koi wuic mingh orqc. Janx koi wuic. Nor gu'nyuoz naaiv se janx hoqc sou nyei biauv nor orqc. Naaiv mangc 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 mangc, benx jienv ziux hnangv dangh lorz deix taaih yau orqc, nziaaux sou deix janx orqc, ninh ciou mbuo orqc. Nengc jienv ziux hnangv. Yie daaih taux nor buatc lorz maaih deix mienh souv jienv nor orqc. Gaax deix mienh zoux nyungc orqc. Mienh lorz, yie nor zoux dauh aqv. Zoux dauh aqv. Mingh ndiev zoux dauh, mienh zoux dauh. Nor maaih mienh camv orqc, weic norm dorngx naaiv orqc, maaih dauh mienh mv yiem mingh orqc, mv yiem seix zaangc, se mienh daaih naaiv zoux gong orqc. Ih hnoi naaiv yie dorh jienv sou dorh jienv zei mingh zoux nzaangc orqc. A'hnoi naaic yie mingh uv ndiev zoux duqv nzuonx daaih ih hnoi cingx dorh daaih yiem yie mbuo ganh nyei siex zoux nor. Muoz-doic, nzaangc zoux ziangx liuz, bungx deix hnyouv oc. Zoux duqv camv hnoi aqv. Hingv nor cingx duqv nzuonx biauv oc. Hingv yie ziux daaih nor naaic oc, mangc naaiv mienh hitv cin norm dorngx naaiv maaih jangx haav yie gorngv jiex nyei oc. Mangc nor naaiv mienh hitv cin ndongc naaiv camv. Norm dorngx naaiv oc, mienh maaih dauh mienh yie mingh se mienh daaih norm dorngx zoux gong nor, aengx gorngv nzunc oc. Norm ga'naaiv naaic mbuo mv ziux aqv. Mangc gaax lauh deix mienh, yie lauh zuov jienv zoux gong oc. Yaac daaih nor zoux gong taux aqv. Yietc liuz mv nangc buatc mueiz cuotv jaux naaiv faan deix nor aqv. Puix maengc aqv, maiv ziangh maengc oc. Mangc gaax nangc. Zinh hnoi mingh caux nziaauc oc. Nziaauc. Maaih dauh oc. Yie nor sau nziaauc maah. Yie nor sau nziaauc aqv. Gorngv mbuo yie nor sau nziaauc maah. Maaih deix, maaih dauh bauv naaiv caa hnyangx, zien nangc duqv, zien nangc duqv oc. Aengx zuangx norm dorngx deic-bung nyei mienh, mv gunv mbuo caa hnyangx mbuo mv buatc nor zien nangc duqv.